Ce poème s'intitule Élégie pour une patrie assassinée, ou les psaumes de la honte selon Tebboune et ses seigneurs de guerre. Écoute, ô mon pays, toi qui gémis sous la choux, toi qu'on a crucifié sur les collines du fléau, toi dans la bouche bâillonnée n'a plus que le soupir d'un peuple martyrisé qu'on empêche de mourir. Voici venir les vers d'une colère sacrée, pour dire qu'en silence ton peuple a pleuré. Qui donc trône là-haut dans ce palais moisi? Tebboune, l'élu des casernes, son peuple sans souci. Un président par défaut, par accident, par farce, un pantin mal ficelé qu'un général embrasse. Il parle comme un livre écrit sans alphabet. Il pense comme un coffre vide où dort un vieux buffet. Ses mots sont des narcotiques, ses gestes des grimaces, et tout son règne un cirque tenu par des rapaces. Il promet la réforme comme on jette du sable sur les yeux d'un peuple qu'on garde misérable. Mais derrière les rideaux, ce sont les vrais maîtres, les généraux ventrus, les seigneurs des désastres. Ils ne lisent pas, ils pillent. Ils ne créent pas, ils mangent. Chaque ministre est un pion qu'un maréchal échange. Leur QG, une banque. Leurs armes, le mensonge. Leur patrie, là où leur compte suisse se prolonge. Regarde les enfants bien nus dans la poussière. Regarde les enfants bien nus dans la poussière, ils courent après le pain comme on court vers la mer. Le lait est un luxe, l'aspirine une rumeur, et l'école un cimetière d'enseignants sans honneur. L'hôpital, une morgue qui manque de draps, le médecin un exilé qui rêve du Canada. L'électricité fuit comme les rêves du foyer, et l'eau, un miracle qu'on annonce au journal télévisé. Le chômage est un monstre, un dragon colossal qui dévore les jeunes et crache sur l'exil fatal. Le chômage est un monstre, un dragon colossal qui dévore les jeunes et crache l'exil fatal. Chaque jour, une barque part en direction de l'oubli. Chaque vague emporte un fils que l'Algérie a maudit. Les pères sont chauffeurs, gardiens ou colporteurs. Les mers sont des prières qui pleurent en hauteur, et les villes, la misère est un habit. Et dans les villes, la misère est un habit d'État, un uniforme invisible cousu par la loi. Dans les palais dorés, les généraux sont pifres. Ils tranchent des contrats comme on découpe un chiffre. Chaque port, chaque douane, chaque terrain, chaque mine est une part du gâteau qu'ils se passent dans le vide et achètent des montres à 100 000 $ pendant que le peuple mendie un dinar. Ils voyagent en jet, soignent leurs chiens à Genève, mais non pour les malades que la corde et la grève. Ils ont transformé la révolution en rente. La mémoire des martyrs en devise qui chante. Novembre est une marque qu'ils exploitent sans honte pendant que les fellagas pleurent sous la menthe. Le FLN, une secte de vieillards complices qui vendraient l'indépendance pour un poste, un service. Ils ont effacé les livres, brûlé les poètes et mis des cravates sur les fils de la défaite. Et ceux qui pensent, ils sont traqués. Les penseurs sont en prison ou bien exilés. Le professeur indépendant est un danger mortel. Le journaliste intègre devient criminel. La censure est une pieuvre au bras des tribunaux. Le théâtre est muet. Le cinéma sous le joug. L'université est un temple d'ignorance où l'on couronne l'âne et on punit la science. Tu veux créer? On te traite d'espion. Tu veux contester? On t'appelle démon. La seule vérité est celle
du haut-parleur qui répète les slogans des maîtres de la peur. Ils veulent un peuple sans mémoire, sans langue, un peuple qui danse quand la douleur tangue. Ils arrachent la majorité comme on coupe un arbre et remplacent les racines par des serments de marbre. Pendant ce temps, tout croule et se désagrège. Les routes sont des tombes. Les villes sont des pièges. Les services publics sont des carcasses vides et les administrations des enfers humides. On y vend des papiers, des signatures, des vies, et le citoyen m'en dit ce qu'on lui a promis. Le juge est un pantin, l'avocat un figurant. Et le droit, une chanson qu'on fredonne en tremblant. La police est un chien qu'on lâche sous l'espoir. La police est un chien qu'on lâche sur l'espoir et l'armée, un vautour déguisé en devoir. Il traque les jeunes, les femmes, les penseurs, il torture la pensée, bâillonne la douleur. Et le Hirak, ils l'ont noyé dans la calomnie, puis dans les cellules où l'air même est puni, et on fait taire les foules avec des matraques et transformer la parole en acte de maniaque. Et pourtant, un jour viendra plus haut que vos blindés. Un cri montera plus fort que vos armées, car un peuple peut plier, mais jamais s'effondrer. Et la mémoire revient même sous les clés. L'Algérie n'est pas morte. L'Algérie n'est pas morte. Vous l'avez seulement trahi. Vous l'avez vendue, humiliée, salie. Mais elle se relèvera de ses cendres de vipère. Elle renaîtra d'un regard, d'un geste, d'une lumière. Alors, retiens bien ceci, ô Tebboune l'effacé. Alors, retiens bien ceci, ô Tebboune l'effacé. Et vous, les généraux qui n'osez penser, l'histoire n'oublie rien, et la honte vous ronge comme le feu rouge, un drapeau plein de mensonges. Comme le feu ronge un drapeau plein de mensonges, vous aurez vos statues, mais dressées dans l'horreur. Dans les manuels futurs, vous serez la terreur. Et sur vos tombes, on écrira sans haine, ils ont détruit un peuple, l'histoire les a peints.